Ducmone ducmoni gorér sairó dháhottú, báiye báiye ettefak óiye boiye dháhottú. Ruáingar fuain armi boinné, Ruáingar fuain fulic boinné, dháker decóttu. Louwe lalar kanor meçi zar goi re fuai, louwe lala. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 21 tarík Ogost 2024, buidbar. Duniya bórot asé de Ruáingga bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoiekkán zoruri hóbor, foila hóbor óiye de, háli ógiyoi goi de Mongdu townor mazé goto hailla lóti aijja foijjonto military council hókumotor torfóttu Y-12Z loiyaré bicí dhoóñr dhoóñr zaga zaga hámla ókkol gorédde yián elakar hóbor mutabek zana giyé. Goto hailla háñzoinna mogorib ottó foijjonto lagatar zaga zaga dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maijjé dé éçe manúic duré dare townor baade asé dé hítara foijjonto awaz fúinne ar endilla tottoraiyé dé endilla hálot maincé zanaiyé. Yárbaade aijja biínna ar háñzoinna duijja zaga zaga endilla dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol marer ar mukabela Mog bagi ar de militarir dormiyanor mazé bari tezor sáñte soledde yiáno faa giyé. Yar age Mog bagi ar de militarir dormiyanor mazé endilla dhoóñr larái ar endilla dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol estemal goijjé dé endilla dahá no za dé yiánoré hoiyé. Yárbaade goto 3 mac foijjonto Mongdu townor bútore ar townor atrafor mazé zalem terrorist Mog bagi ar de militarir dormiyanot laráir bahana loi Mog bagiye Ruáingga ókkolore zendilla mone hoó héndilla kotole am, nosol kuci, genocide gorí baade házar házar Ruáingga ókkolore cóhid gorí felaiyé. Ar ehón tamam Ruáingga beggúnore townottú niyalaiyaré endilla uttor mikká asé dé Mog bagir kobzar zaga ókkolor mazé loi aiccé. Yárbaade ehón zodi arekbar endilla military ar de Mog bagir dormiyanor mazé larái soledde héçe militaryye Mog bagire target goríyaré zaga ókkolot zodi nicana bana de óile héçe yó Ruáingga ókkol musibotot foribó dé yiáno Ruáingga ókkole sinta gorédde yiánoré zanaiyé. Kiyólla ze zaga ókkolor mazé Ruáingga ókkol hás gorí Sórfoddi Bil ar Zammoinna, Lapukon Sekkengot ar Sekkengor atrafor fara ókkolor mazé héçe Mog bagi yó furai asé. Ar military zodi townor mazé yá zendilla mukabela gorér héndilla zodi oinno zagat ó Mog bagire target gorí goré, héçe ódode Ruáingga ókkol musibotot foribó en hoiyó hóborot leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade dusra zoruri hóbor óiye dé, ehóno Mongdur elakar mazé Ruáingga ókkolore zalem terrorist Mog bagiye óiya no óiya kotole am gorér ar Ruáinggar jowan ókkol endilla manúic ókkol dol óiyaré jan basai ek ek zagar mazé táikke dé héttu dóri dóri gaib gorí feler ar endilla beca beci zulum gorédde yíanolla bóliyaré manúic ehóno foranor lalsi no goríyaré doriya baiyaré nafor doijjattú Bangladecót aibólla kucíc gorédde héndilla goto foóru aró ekkán buddho fóne 30 zon foijjonto Ruáinggar lac ókkol ehón nafor doijjar mazé arekbar báicer. Goto hailla háñt zon foijjonto lac tuillé, éçe bútore gura fuainóti ar hámilola maiyafuainóti aró beca beci lac ókkol tuai no fadde yiáno report mutabek faa giyé. Ar Arkanot zalem Mog bagir zulumottú jan basai Bangladecót aibólla kucíc gorédde endilla Ruáingga ókkol foittó din noobot dhufiyaré doriyar mazé mori zargói ar kessú kessú uçí failleyó hítararé arekbar border guard BGB ókkole wafes dibar kucíc loiyaré dhoilla bodhoilla thóicar ókkol gorér. Yárbaade yó kessú kessú bondó ar kessú wafes der ar kessú endilla doriyar sorot ferar mazé mori zargói héndilla halotor mazé. Yárbaade yó Ruáingga ókkol foranor lalsiye jan basai Bangladecót aibar kucíc lagatar jari raikké. Ahér musolman dec honó sahara eddá hottú noóile eddá hottú faibó héndilla buziyaré, mogor ehón foijjonto honókkan Bangladecór hókumotor torfóttu kanuni bordarottú Ruáingga ókkolore tulí loibolla ar Ruáingga ókkolore sahara dibolla honó faisala noólo. Yíanolla aiyédde manúic híinoré zendilla mone hoó héndilla border guard óti ar héndilla kessú geramor manúic ókkol ar kessú héndilla Ruáingga dhahañt ókkol miliyaré héndilla zai zulum gorér ar dhahañti gorér dhoilla bodhoilla. Ar kessú manúic asé ziíne nizor foicá hóssa gorí ar doriyar sore sore lac ókkol tuaiyaré dofon gorér ar dhoilla bodhoilla modot ókkol manúic aiyédde ítararé gorér. Yárbaade ehóno Mongdu townor uttor dhákottú zalem terrorist Mog bagiye Ruáingga ókkolore kobzat raikké dé éçe bútore kessú Zammoinna adde Sórfoddi Bilor kemor mazé ehóno asé dé asé, ar kessú manúic endilla fara ókkolot ar roudor gañçe endilla halotor mazé. Takriban aijja hoyek dinor bútore 50 zonor uore foijjonto gura fuain edde bura manúic dhairiya óiyaré intekal ói giyé goi. Yar baade ehón ze kemp ókkolor mazé Rohingya ókkol táikke, héçe yó háf fuke hoóriyaré goto hailla dui zonor intekal óiye, héçe bútore uggúa gura fua ar uggúa bura manúic. Yar baade manúic ókkol ehón endilla ocubidát, endilla musibotot, endilla perecanir mazé fori giyé goi de, duniyair mazé boyan goríbolla honó misal nái. Ar manúic ókkolore Mog bagiye honó mikká lorasora goittó noder, ar zetarare kontrol gorí raikké, hítarare yó, ar zetará kontrolor mazé nái, hítarare yó ek zagattú ek zagar mazé lorasora goittó noder. Aijja bínna yó endilla hoyek zagar mazé manúic ókkol kessú hána fina tuaibólla ar kessú endilla dabai ocútolla bóliyaré mojburon farar mazé áñça uñça goríyaré ikkáttú ikká, ikkáttú ikká zaiyaré kucíc gorédde endilla manúic ókkolore aza goittó node, bínna hátto bazar lotiyaré buagaré raikké. Yar baade bicí dhoóñr perecani óiye de Mongdur doin dhahottú Cairafara adde Nolboinna ar Mongdur uttor dhahottú ze Ruáingga ókkol ehón Mog bagir kobzar mazé táikke, manúic híinore dhoilla bodhoilla endilla dómki ókkol di diyaré Ruáinggar hoicca jowan fuain ókkol ar hás gorí taalim afta manúic ókkolore beca beci endilla kidnap gorí dóri nizaiyaré lapata gorí feler. Ehón foijjonto farar manúic ar fottí farar endilla zimmadar sai saiyaré hókum diyé de, ziínor lis wagaira diyé, íinore zoldi házir gorí dibolla hoi lagatar dómki ókkol diyat asé. Yar baade ar kessú maincóre endilla gór hísafe 10,000 thiañ di dhoilla bodhoilla bidiyo fothó ókkol gorér, ar kessúre ar dhilla siyasi laráir dhál hísafe estemal goríyaré dhoilla bodhoilla hálot ókkol foida gorér. Iínore arekbar Mogor midiyar mazé diyaré duniyair muntu Ruáingga ókkolore Mog bagiye beca beci modot gorér ar ehóno militari kaunsil hókumotor zoriya Ruáingga ókkol beca beci dukkót asé, héttu Mog bagiye basai lodde modot gorédde en hoiyaré duniyair mazé lagatar mehénnot ókkol gorát asé Mogor midiya ókkole. Yar baade 24 gónta Mogor midiyaye banouthi misá hotá, jhut mut hotábattára Ruáingga ókkolor kélafor mazé lekát asé, hoóat asé. Aró ziín Mog bagiye Ruáingga ókkolore kotol am, zai zulum gorédde iín ódode fakkái Ruáingga ókkolor uore tuli diyat asé. Yar baade zoruri hóbor ede, aijja binnaloti Bangladecór muhajiri Ruáingga kemor mazé acanokot honó woja sára dhoóñr fosad ekkán óiyaré Ruáingga ókkolore beca beci zai zulum gorér. Hás gorí ehóno kemor mazé APBn dipartment ókkol adde ar kessú endilla gerami ókkole Ruáingga ókkolore honó kosúri sára mara dóra goijjé. Ar kessú Ruáingga ókkol yar age hoói nofaré endilla rasta fuça ar bazarot ar kemottú niyóille de hétunor mazé acanokot cekottú Ukiyar ar endilla Musunir cekottú Ruáingga ókkolore dóri dóri takriban 40 zonottú 60 zon foijjonto Ruáingga ókkolore laic banai félaiyé ar sai sai guli maijjé de yó asé honó woja sára. Ar zattú ziyán faiyé híyan hári loi félaiyé, thiañ foicá óti, mobail óti. Acanokot goto dui ek din loti óiye de endilla kessú gerami ókkole goittó saár, diyan dhoóñr fosad goríyaré ehón Bangladecór nuwa gorment boiccé de ar nuwa gorment aiccé de héçe Ruáingga ókkolore dhoilla bodhoilla estemal goríbar kucíc gorér. Hétolla muhajirin Ruáingga kemot asé de Ruáingga bái boinain ókkol, zalla nái talla duniyair mazé kiyé nái. Tuáñra zendilla zorurot óibo goi kemor baár kúle niyolibar kucíc nogoijjó. Ar zodi goródde óile aijja zendilla mara dóra zai zulum goijjé héndilla lagatar gorát tákibo ar kosúri yó tuáñrar uore tuli dibo. Zendilla APBn loiyaré gerami ókkole hoijja diyé, Mogor bidiyo híin Ruáinggaye hoijja diyé buli hoi tuli der social media internetor mazé. Fúnoiya buzíya Ruáingga bái boinain beggúnore assalamu alaikum.